Паян чӑваш халӑх поэчӗ Стихван Шавли ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫитрӗ. Унӑн ятне чӑваш литературине юратакансем аван пӗлеҫҫӗ. Поэт сӑввисемпе чӑваш композиторӗсем сахал мар юрӑ ҫырнӑ. Паян Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Ырӑ ҫын кайсан йӗр юлать теҫҫӗ халӑхра. Стихван Шавли те хӑйӗн хыҫҫӑн чӑваш литературине пуянлатмалӑх пысӑк еткер хӑварнӑ, 30 ытла кӗнеке кӑларнӑ. Унӑн ӗҫӗсем музейра упранаҫҫӗ. Ҫавна май литературӑпа кӑсӑкланакансем валли кунта курав йӗркеленӗ. Курав ячӗ «Перо тытсассӑн ир ҫинче». Ку йӗркесем Стихван Шавлин сӑввинчен илнӗ йӗркесем. Вӑл питӗ тӑрӑшуллӑ ҫын пулнӑ, тӗрлӗ темӑпа ҫырнӑ, сатирӑпа, юморпа та ҫырнӑ. Вӑл ачасем валли те ҫырнӑ, ҫитӗннисем валли те ҫырнӑ. Ачасем валли вӑл, сӑмахран, Мадур Якур, Киев пионерӗ кӗнекисем кӑларнӑ. Ачасем те, ҫитӗннисем те унӑн хайлавӗсене юратса вулаҫҫӗ. Стихван Шавлие чылай чӑваш ҫыравҫи ӑшӑ кӑмӑлпа аса илет. Порфирий Афанасьев та унпа пӗр вӑхӑтра ӗҫленӗ, унпа туслӑ пулнӑ. Павлюхин культура керменӗнче Хусанта литература каҫӗ ирттертӗмӗр. Вот, ҫавӑн чух пӗрле вуларӑмӑр сӑвӑсем. Вот эп ун чух 17-18-сенче кӑна вӗсем ӗнтӗ ҫулланнӑ, ят илнӗ поэтсем. Вот ҫавӑн чух эп тӗлӗнсе кайнӑччӗ вӗсен. Вӑл питӗ пӑхаттир пек ҫӳллӗскер, тӗреклӗскер вӑл. Вот. Вӗсем питӗ туслӑ пурӑнатчӗҫ Хусанкайпа та, Алкапа та, ыттисемпе те. Вара кунта та вӑл мана пулӑшсах пычӗ. 67-мӗш ҫулта кунта куҫса килтӗм те вара яланах манпа интересленетчӗ вӑл. Хулара пурӑнать Ваҫҫа, банкра шутлать укҫа. Пысӑк служащий тет хӑйне, ҫавӑнпах пырать мӑйне. Уява Стихван Шавлин иккӗмӗш хӗрӗ Ольга Кругликова тата мӑнукӗ Николай та килсе ҫитнӗ. Вӗсем Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗн преподавателӗсем. Ольга Степановна ашшӗ ҫырнӑ юратнӑ сӑввине вуларӗ. Виталий Станьял та хӑй вӑхӑтӗнче поэтпа туслӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та Шавли епле ҫын пулнине лайӑх астӑвать. Мӗнле ҫын? Шавлӑ ҫын. Вӑл хушамачӗ ҫамрӑк чухне вӑл 1926 ҫулта малтанхи сӑввисенчен шумный тесе алӑ пуснӑ. Самар чӑвашӗ вӑл чӑвашла ытлах вӗренмен, вырӑсла чӑвашла ҫырнӑ. Вара мана темиҫе хуттатки ҫырса хӑварни пур. Ӑҫта ҫӳрет Виталий Вытаков Виталий тенисем. Кӗрет те, ҫук та, вӑл ҫын пек ҫырса хӑварать вара, шӳтлесе ӗнтӗ тарха. Стихван Шавлие халалланӑ асӑну каҫӗ кӑмӑллӑ иртрӗ. Ӑна халӑх хисеплени кунта пухӑннӑ хӑнасенченех палӑрчӗ. Кашниех поэта тӗрлӗ енлӗ аса илчӗ. Шупашкарти иккӗмӗш шкул ачисем поэт сӑввисене янӑраттарчӗҫ. Апла пулсан Стихван Шавли ячӗ ҫитес ӑрусен асӗнче те упранӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.